Yo, halo Bookmark family ngaran ko baik kali ganambar. Kangaran Sylvia ngol pedich. Adoal ngale yul ng radio office ngordal dawen ngordeng bala. Doal win apu diak ne. Wait, yaban wanga na mirli na purwin diak COVID-19 bugo daw ne na purgaban preparing dona diangun balange dona community ngora na purunggal like na milingimbi kalen ko ado anamlan pretty much. Yeah. So diak na puro ni ka nga namira nga tilbaman en muga preparing ka ben. 2 years ago. Yo ka bili do ana hit na bili na purong community na budo ne yakamrong kumbala nya lecho mala ne na purong jama mala. Kungai ondo na government na mala itu yakka COVID apa ne lecho ra yon. Yo nakon ne bulam no ne endol daw wanga namiran ka bican. Ka bay di pulo meringi Europan yulngon Bookmark da family that ne dal bulam yual kedal marakarit reading muga mereka Ka mo ko idaro amir muka ngatil na pro ka bala kara mo ni. Yual mo ko idaro amir ya. Ngunal ya muka ka pubura tangang yulong bay ngotere. Kayo wala Ka limur banyi di Australia ngurong ni yuta miri first nguni wave ngurong. Ka don janan makdamba wave ni. Nan may gagoyang Dungan aramak fifth, sixth na wave. Ira ne nakon nge maja ne building up na nen bulong ka ngarambe dangang mirira marchinge nakon dual mele Omicron na mala Delta na bana ripun mala same thing na nakon ngen COVID iro ripun mala bana nen machi marakarit terbulo. Kadayak nakon limuruk ka dual to daw lakar na Amerika. Yan nakon ngay bicara ka ngal baik kali. Newidol ngonong pararimir yuwalak ka warumir. Tuan maknanya tu baca naman mala tangon niya mala yaka ngay tuyul ngon kura tiang. Nakundao yang bala na programa family ne ola kaban kura ola ka ngiri bunero clinic lil o ni ola to testing ola yang positive ola ne ban kura ka to gorany. Dito ne ban feel confident ne nito ripon goyangan nungo family nungo ka jamar kuling ka ngalapal mirin mala nungo nito ne ban yo kung gayon yakkan ni ka online kung gayon ka ripon ni ka nungo ni rumbal ko ne jaka kung gayon ni ka nung rumbal na dito ne ban itu jaka nungo jaka mir mala so nakon limur ka na kudol to nga na mirja nakon ninga goyang baraka yul ngo bay ngo room ngo maltun. Doal dangang muka daw lika nga man and doon pa daw Facebook ko rin ne family matili ring up ne muka badak lika ban ko nang tun ilmo maladuk karakoro wen lika ban ka 20 lika bulo yon yakka bala nyi min mag beli ne maga ban ngarambe maga group pan mer sharing mir maga ni 20 yo group pan mir maga ne apna 20 ka nen spreading na kabalanya dwelling another reason jabalanya ka ne lecture on virus. Kadisko yo report. Yo kadisko dale mringara ni hindi jal na priyo ng disco ko garich no. Yo dwelling other way jang ito ne COVID spreading. So and ne kapan marka berbukmak family and jaka numalang ko gabay di family numalang. So if ngalimur to na kundali socializing or nama socialized family kana na kunin mail balanya kam if ni ka kunwang ang ruwang or jit down ga nguli na kun matung ni nal ngula dawarton bing riwang ang group ngunilin belen stick na kun anting kun if to jal triul ngo mail bal ko martinyaro yakan do ngunal ja na mil manapan mir ona yo dole muka kabay di ripun na kun if ni neighbor nungo kalki family mala kalken malang ne ngembalak mato yakka be kalking wanga na mirane na mataban safety distance. Remember safety distance na malang. Now ni 1.5 meters. Yo. So ne ban jakka uniki always ne mulukuro nung kaldaling ne thinking that safety distance nga rin important. Nito yakka spreading on the COVID.
Kangon dal jaban jiyo nakun wanga ngor ja unti shop ja kan nakun bayim gun nakun nawe marichi kale liam no matto nei kam nei mukanya balanya mirikin maram gunguro yo na raw Yo, sanitize sama lah ya. Yo. mask ripo Yo, balanya ngayo alklacho mask ya always wearing uni itu nungu kanatam ngayam balak. Dangang mermukan mga main do le robulok kaben reminding don dia nakun ya normal daw nyakan don jaga ne aben. Posting and ka reminding don ja. So ne bala always rugo me ngambe ya. Job tu ngulan lechu balanya ka by the kalki nungu gigang kang sanitize everywhere ni dong iribum ka by the mask. Marga nito nito kanatam nungu wanga nito yakarungi mama ben covid wanga lil. Yo. Ka na ninga goyang nga itungula nakun try diang bala nakun diang wal limur kan nakun dal gumurudal manak maram. Because of the COVID rating, uning ay already na nakunan ngayon kung mitkin mo niya hit na bunan ngay. Na ni kagoya ngay to yung la thinking wang household ngay tong la mulukor mirir kastat na kun rules kun malamal tun responsibility mirir pala niya Yeah. Instead of kabiyan nina na kun ngatil limurukan nina before yun na ngay coronavirus to drup parang alawanga uning urong wala mirian marikin. Yo, nakon mereka na pura pala na pura yung mala. Ngaya ngulay tumir mala pala we ne na pura mala we hindi yan na puna pun socializing ne malang ngul kamal tun mira onin na na purung dala pala no molo bicara na purung kan ngalapal mir baman. Ni na puli barkway tira na puli feel unsafe na pala niya. Yo walk. Kawala min nakun to kayo ngo yang maning ka ko yang nanay nakun trust mi dia na ko daw nga na raw daily din reading. Daw liripin mo ka. Dal internet up to internet ka social media malang pangli ka ben dono pa yuwalak tao akam. Ne oli ka ben. Yan ga picking daw mala bala birede maman. Yoro napurili ka daw maram ka una bala ending or walang gal government kalmala. Anin ni kajal mirir nito social media ngurja dol Facebook ngularum yual ko daw nito ngiribum secure until nito ne check up nito nili nungo daw ala yual klakram. Kabolo limurong kali. Yo bookmark kal na purungala. Ka yung radio. Kabolo limurong kali ngor Facebook page. Yo dol mo kan napuri punyul ngor radio ne dol 88.9 FM nito ka butro bichun. Beli napur jaga doal ka tu nupa tau marami walak pingul government kalian malah. Kam ni kadiging waktu kau jamar kulit maringi kurupan ngula daw dia. Important nang edon jauh walak na kus jamar kulit malah na oleh tu jamar kulit malah. Indi jalo ala tu get out, get dirty, mess ni apa run around socializing do jamar kulit all friends kal malah. But don jana kun ngayu walak ngai important ngai tu ngadi merungu. Mari merungu malah, mari merungu ati merungu babak merungu ne ban discipline yotun ya kau malanggal ne ban knowledge olang wikam mari gurupan nuni dual ready yual kaya kuro. Kanal jani kago yang traveling or area ngor. Nawal tu ni room ko kamal tu ni na nakon ngoni rules ja. Berak itu kan nakon dunia macam ini tera ta elkau ja dia ngun bala 87 cases dia ngun bala. So itu ngareng goyangan ngarak kalamak muluk ko dia itu ne apa Mara kan kum traveling rules ko mar maltun bicha. Na nakon bala nya mele if to say if ngara to tomorrow nakon yurwelel o ramen ganing jalter burtunaraw ka ngara to test maram nata morning nguni di day nguni nata tura marichi maram bala ka ngeta man ka nguni to ngay walu ingal kitir bala mil goropana kamar ka wala turdap maram bala jabak ngani nakon ni test ni maram di kalkun itu 24 hours kaya ni do yanin iri pun ulan akor bala kalkun itu anang itu result rungir kangolet to na uni okan ya line uni ririm rew ririm rongat jalan kamar main karirim rena yo ka wangan
wangan dial jamang or ba kal ngabra ir ngaraku dual bili ngai nguni bityan yul ngowangan lono merengo dan ngo ka ngai nguni de yul ngo test kit malamaram kal ngabra tan ka testing merena ka ngai nguni first test maram kabay ngo may maktan ngo to kasi lono merengo yan na kalto maram ka ngai na nguni to maram test palakal ko na balangay doangan nan ngolondo merengo the other person wanan mukayo to merene obay ngo piling ay ngon same na kun kayo lagi kan ko to mere umala same na kun apalanya palanya kala ngabra Europe na yan balanya kala ngabra makale mertuka ngama doal tao kayo lag kana I pun forget karabala mentioning in the early part Meringara and always common in every nakuna play community family malaga friends mala napuril ilmu mala galing ngoro pada minyang ngoro yoro toling yualak na toling galing ni duik kam ngali ripol nakun meringara ngaragan muka bicare nal community ngor but enarga support numalany yakka gangalal ne ngali wekkan mebek cause thing is really is in bundin and maraman gogon cause tumaga ne na ban bunchun angany ngrawnin yo yakan matoka durara gombo na mere unless nitunganya shout stick from the packet yo nguni mak safe ja yo but ni pitong ni kung dun maram wajawar njab na ngon ja packet ngon ja ni pinil to ni tunyal terbut pinaraw yo kam na nakun ni kagoyang nawing ngon ja area ngor questions ngon ja mala nakun yul ngon tunat yan ka yo ne rakal malgal ne mala bulo reminding la bela ne mala reels mala mother following ga and safety dal yakka gadal ngula natyan yan gadal ne aban jakka bookmark ko family because ngalapal mir mala dal mani kemer mala na purong ngalapal mir elders mala uluguman mala uni wala lempot na bulanya kabadi jamar kule ne apala ngalapal mir mala knowledge wala na purong li ne passing marchi so thinking numa family yakka too much word thinking numa ngalapal mir ko wala knowledge mir ga ne daw olang badak dangang to share yo bile lemur balang mongon kare markap mir na wen kam mongon lemurong family dipal na rire lel mongon ngani COVID-19 na kare markap yo yan nakun dole de area ngor ngoni walto kan nakun nawe kun yun ngon marajal ter questioning ngon walto kalimurong ring map manmak ne muga yo dole ngere pun donadar mamando uni ni question mala ngetam yul ngere go nito malap mamna purong ne contact details ne ngor website yul ngere website ngor o Facebook nito messaging ka question malang ne jion na puro ja happy na puro answering nung question mala bookmark ko family ka friends ko yo bookmark family ne na pudal muka ilong mala all this living culture in the world na puro yakka ga gora matungur ka man ka blaming bria yakka balanya may markabir family na puro ne aban kung gayon mere wangaj na pudal yakka na pro kana puro jaga mere nargalak kam yakka gore kayakka blaming kayo yo